Mir schwätzen ëmmer iwwer Steiergerechtegkeet an dat kléngt e bëssen abstrakt. Wat menge mer domadder? Manner Steiere fir jiddereen? Méi Steiere fir jiddereen? Mir mengen, datt een d'Steiere muss, d'Steierlaascht muss upassen, an zwar esou, datt déi Leit, déi net vill hunn, vläicht e bësse manner Steiere bezuelen an déi Leit, déi méi hunn, Leit oder Betriber, vläicht e bësse méi Steiere bezuelen. D'Steierlaascht kënnt d'selwecht bleiwen, awer et géif anescht opgedeelt ginn. Dohier zum Beispill eng Räichesteier. Leit, déi u sech vill hunn, sollen dann och erëm déi Steier bezuelen, déi et och gouf. Absolut. Déi Steier, déi ass ofgeschaaft ginn aus fadenscheinege Grënn. Et ass gesot ginn, oh, dat wär schwéier ze berechnen an ech weess net, wat ech nach doheem alles hänken hunn. Wann ee seet, ok, komm mir huelen dat, wat op de Bankkonten ass, mir mer den zum Beispill den Secret bancaire fir d'Residenten ofschafen an da géife mer soen, ma kuck, wat s de op dengem Bankkonto hues, kuck, wat deng Immobilien ausser dengem Haus, an deem s de wunns, wäert sinn, deng Terrainen, op deenen s de spekuléiers an da giffs de all Joer dorop no engem Barème, Esou an Tranchen bësse Steiere bezuelen fir an d'Keess. Ech mengen, eng gerecht Steier ass net eng Steier, déi géint d'Leit geriicht ass, och net d'Leit, déi vill Suen hunn. Kee Mënsch huet domat e Problem. De Problem ass just, datt wann déi Leit, déi net vill verdéngen, de Gros vun der Steierlaascht mussen droen, dat ass net gerecht. An dat géif och heeschen zum Beispill, datt een dat selwecht mécht och bei der Betribsbesteierung ab engem Benefice vun 200.000 Euro. Hu mir virgesinn, datt dat erëm lues a lues eropgeet. Also méi dozou zur Steiergerechtegkeet fannt der natierlech op eisem Internetsite. Mir verdeelen natierlech och hei déi heite Broschüren, vläit kritt der se, mee op déilink.lu do fannt der all d'Detailer déi der braucht.